Brecha paranormal. Psicofonias captadas en Panteón. Continuar. Pero sí está cañón, ¿eh? Algo se escuchó aquí en la parte de arriba. Uy. Ahí está, algo hay ahí. Bueno, con cuidado. Uy. Alguien gritó. Se oyó, bajen la luz. Se oyó un quejido. Vamos a ir hacia aquel quejido, la neta. Voy a guardar silencio porque si alguien se quejó. ¡Ah, su madre! Hey, si algo pasa, nadie corre. Todos nos vamos igual. Para acá se escuchó el... La madre. Neta, nunca había hecho una investigación donde se escuchara ese llanto. Bajen sus linternas. Esto es real, es neta. Estamos en medio algo voló por encima de nosotros. Continuamos. Eso. Se escuchan voces. Pues espero y sean las mías, hermano. Pero la verdad es que sí está... Vamos a cambiar tantito la cámara para que me vean que aquí andamos. Alúcenme. Y bueno, continuamos. La verdad es que sí es algo muy pesado lo que se está sintiendo en este panteón. Demasiado pesado. Eh, Hemos escuchado muchas cosas desde que entramos y continuamos. Traigo gente del staff. El día de hoy no se pudo... ¡Ah, la madre! Si vieran lo que se siente, neta. Miren, es la primera vez que me pasa esto a mí. Miren, ahí está. Es la primera vez de todas las investigaciones que hemos llevado a cabo. Desde que llegamos se siente una energía muy pesada. Y, pero vamos,
sentimos como que alguien viene atrás de nosotros, como que se nos ha pegado. Aves o no sé qué es lo que está volando por encima de nosotros, pero la verdad no nos vamos a rajar, vamos a dar este recorrido y dejen cambiar a la madre. Que algo se oyó, neta, ya me quiero ir, pero hasta no acabar este recorrido, aquí se escuchó. Algo golpeó, algo aventaron. No sé quién, mi staff está en la parte de atrás cuando yo estoy transmitiendo por la parte de enfrente, ellos se ponen enfrente. Este aire, este viento, tengan cuidado porque aquí hay una tumba abierta. Viene a darle otro toque a este rollo, neta. No sé ni dónde ande, ni cómo esté la salida aquí. Oigan. Lámparas abajo. Se están oyendo demasiadas cosas. No hemos visto ni captado nosotros nada. Alguien lloró. Oigan. Oigan, alguien está tosiendo. Alguien está tosiendo. Baja la luz. Alguien está tosiendo. Alguien tosió. Si por ahí lo captaron, alguien tosió. Vamos a dejar solamente hacia arriba la luz del celular. Y ustedes chequen dónde caminan. ¿Vienen tomando fotos? Puta. A ver. Sostengan el bastón. ¿Qué fue? Un grito. Alguien gritó de aquel lado. Alguien gritó. Se están oyendo muchas cosas. Entre más nos adelantamos, vamos a bajar nuestras lámparas. Voy a seguir. Mientras más nos adelantamos,
Continuamos después de habernos cesado un momento para ver si escuchábamos algo. Se siguen escuchando pasos. Se escuchan muchos ruidos. Si ustedes logran captar algo, por favor díganos. Compartan la transmisión, por favor, racita. Compartan la transmisión. Inviten a sus amigos a que nos estén viendo en este momento. Compartan. Alguien corrió, güey, hacia ese árbol. Compartan la transmisión. Es un panteón en Tamaulipas donde tiene mucha historia. Y ay, se oyó un grito, otro quejido. Entre más nos adelantamos, más se escucha. Vamos a continuar y voy a cambiar la cámara para que vean que seguimos aquí. No me gusta irme mucho por los pasillos principales porque captamos menos. Entonces, se escuchan muchos silbidos. Voy a cambiar un poco la cámara. Continuamos aquí en un panteón de Tamaulipas, muy cerca de Ciudad Victoria, donde el día de hoy no me pudo acompañar el terminador ni Sombra de la B, porque me tocó trabajar a mí, ¿verdad? Aparte a ellos no los deja su mujer, pero seguimos a todo lo que da. Vean la parte del staff, veanlo. Ahí está otra de las playeras. ¿Dónde están las playeras que traemos? Vean, patrocinador oficial del Coliseo. Vamos a continuar, voy a cambiar de nueva cuenta la cámara para dar ya el recorrido hacia la salida, que la neta ni sé para dónde está. Se vio luz, se vio una luz aquí en esta tumba, y voy hacia acá como si fuera yo bien chingón. Vamos a ver. Aquí fue. Alguien aventó o arrojó. Oye, una carcajada. Oye, ¿escucharon la carcajada? ¿Escucharon la carcajada? No, mami. Una carcajada. Fue muy cerca de donde estamos. Una carcajada. Alguien está aquí. A ver, todos atrás de mí. Oigan, sigue la carcajada. No venimos a hacer daño. Si hay alguien aquí, háganoslo saber.
¿Quién se rió? No, yo creo que esto ya se está saliendo de control. Se carcajeó alguien. Fue una risa bien cabrona, neta. Discúlpenme la palabra, pero fue una risa muy cabrona. Se rieron, o sea, literal, se rieron. Le voy a pedir a mi staff que guardemos la calma, porque sí, la verdad fue una carcajada bien cabrona. Y vamos por el medio. Cuidado aquí. ¿Lo escucharon? ¿Sí escucharon? Alguien se lamentó. O sea, se lamentó con... Se lamentó. O sea, lamento, no de otra cosa. No de que se la hayan mentado a alguien. No, no, no. Cabrón. Compartan, si están viendo la transmisión, compartan. Cuidado donde pisan. Vamos a continuar. Yo ya creo que nos vamos a ir. Porque sí se está poniendo medio dramático este rollo. Han sido muchos ruidos. Hemos captado demasiadas lamentos. Sobre todo lamentos. La última, esa carcajada sí estuvo bien cañija. Y la neta no sé ni dónde esté la salida. A lo sale cerca el árbol, que hay ahí arriba. La última carcajada sí estuvo bien cabrona. Algo se tiró de este lado. Aquí. ¿Se escuchó? La neta no me quiero ni regresar, pero ¿quién me manda a andar aquí? Che sombra, chamador. Vamos a entrar aquí al medio. Ya me quiero ir. Neta, ya me quiero ir. ¿Ahí vienen todos? Ok. Ya nos vamos. Aquí por el medio. Su madre. Cuidado donde pisan. Voy buscando la salida, neta. ¿Sí van tomando fotos? Sí, para allá. Desde ahí está para allá. Sí. ¿Sí van tomando fotos? Sí. ¡A la madre! No mames. Sigue alguien caminando. Ya nos vamos. Bajen la luz. Bajen la luz. Bajen la luz. Bajen las luces.
A la madre. No cabe duda que aquí es donde yo veo a alguien. Nos están siguiendo para irnos. Ya nos vamos. Si nuestra presencia no es de su agrado, discúlpenos, ya nos vamos. ¿Qué pedo? Por acá, ¿verdad? Algo salió. Otro aullido. Vean ustedes, se ve tétrico este lugar. Aquí. ¿Qué se oyó? ¿Qué se oyó? Alguien corrió. Alguien corrió, neta. Creo que ya. Aquí alguien corrió. Este lugar, precisamente este lugar es el más cargado de energía. En todo el panteón desde que entramos, este lugar es el más, pero más cargado de energía. Aquí, en esta área. Si vieran cómo tengo la piel, neta. Yo creo que nos vamos. Esto es una señal para irnos. Y creo que es por aquí.